Hello and good morning everyone. Welcome back once again. Aji sabi to morning morning para din eman bhal ase. Mura sati mokhan ene mokhan etu mokhan la village bosti laga area te to hati bishi ahe, etu karne hati khan para bagan nohole manu laga ki ki plantation khan bishi damage kore. To aji to moi etu khan ene sabole jabo aro nodi te ene jai kena bhat sat hoile bi banai kena khai kena ahibo. To moi la sati khan bi ahi ase. To let's go. Keep watching. Oh, etu khan ase. Etu Sap Vincent laga kheti to ase. Kheti kurise, hati khan para lobole dia nai. Sab hati khan para eneka ahi kena bhangai diye, etu karne tai bi upai nai. Hajira lagai kena kheti kuri kuri kena chari dise. Ki kuribo? Hey. Etu kol ghas bhangai kena thaka khan to sab hati khan para eneka khai tu he. Aro sabi, moi misa koi ase koile, tamul eneka lagai kena ase. Hey, tamul khan. Tamul plantation kurise de, eneka he. Hoile bi, hati para kuribo napare, tai bi chari dise, kheti kuri kena. Etia to lobo na nai najane. Lagai le bi bhangai dibo, lagai le bi bhangai dibo, eneka ase. Eneka mountain te bi uthi kena sab khatam kuri diye de. Taza taza paikhana kuri kena ase, sabi na eneka. Hati khan para. Mamuli ase na ki he. Sab kheti bari kuribo napare. Sabi na eneka. He. Kot hobo etu to. Sab banana khan bi eneka bhangai kena khai diye. Hey. Kot kheti kuribo paribo he. Ekta duita he nohoi. 20, 30 olai ek bar para. Etu khan to sab tai khan laga rasta ase. Manu to ahe nahe. He, kol ghas khan eneka bhangi kena khai. Etu kali rati. He, sab. Ena hoise koile kot kheti kuribo paribo ami khan to. He, sab eneka ase. Tai khan para pisap kura laga smell olop gundhai ase. Video laga jaga te jai kena. He. Bapa re. Ai, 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 ai. Etu to aro ekdam fresh, fresh he. Hui! Pa, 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 pa. Ayo, yo, hati laga takot te eneka ase dei, manu khan he. Pa, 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 pa. He. Bhoi bi khai ase. Etu khan osor te thakibo nishina ase. Sabi na, taza taza kali rati pura bhangi kena ja la ase etu khan tu. Ayo yo. Kot kheti kuribo paribo etu khan tu. Sabi, mountain te hoile bi ahe, plain jaga te hoile bi ahe. He. Pa, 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 pa. He. He. Aish. Etu sabi na, taza taza he. He. Etu khan khumai khumai kena. Etu khan osor te thakibo nishina ase. Ha, ha, ha. Takot to eneka ase he. Taza, taza he. Sabi na, tai khan para pisap kura khan tak bi sukwa nai he. He, he. Eneka ase, kot kheti bari kuribo paribo ami khan he. Sob jaga to tai khan para capture kuri kena loi. Ayo, yo, he. Kira to sabi de. Tai khan laga smell para ahe. Hayo, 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 hayo. He, ami khan tu etu khan la osor te tu jabole napare tai khan tu he. He, eko hisab kitab nai tu he. Ken kiba kuri thaka tu. Thorn thaka tu he. Olop joldi polabo. Eneka ase, upai nai. Hoile bi government para bi eko bi sai nidiye. Ki kuribo na? Olta hati khan ke marise koile olta jail te loi jabo. Ami khan ke jail te dali dibo. Aro insan mori dise koile, morai dise koile hati khan para olop solop poisa di dibo. Aro ahi kena agri department khan para kheti koribi kobo. Kheti koribo. Eman mehnat para kheti koribo. Hati khan olabo. Hati khan olaise koile pura chapta kori kena jai jabo. Etu piche te photo khichi kena disaster management khan para ekta ghor te 2000, 2000 di kena ahibo. Eneka ase Nagaland laga state te thakibole. Third class ase. Sabi na, sab jaga tai khan para ena capture kuri ase. Kot kheti kuribo paribo? Khosa bi lage. Government laga ase koile, ahi kena bandi kena loi jabi. Nohole ami khan morai dile bi, eko bi nokobi. Kam nai government, government. Mehnat para kam kurile bi kam nai. Sab ek rati para ahi kena eneka mehen kuri diye to. Ki kam kuribo paribo? Agri department khan para ahi kena olop modot kuri kena tamul khan lagabo dibo, ki ki kha la cheez khan lagabo dibo, plantation khan kuri kena rakhise koile hati khan para ek rati para ahi kena mehen kuribo. Aro forest department khan para to hati khan na maribi koi. Insan morai dile bi olop solop poisa dibo hoise, eko action nai. Sabi na, ekta to, aish, sala. Ekta to ita ekla nohoi to. He, mountain te bi eneka ase, hill area te nohoi na. Nagaland para khabi. Khosa bi lage etu khan sai kena. Sab kheti barbat kuri diye to. He, ami khan to hati khan para capture kuri loise de, Nagaland government khan. 40 constituency ase. Ene hati para ki ki bhanga sanga khan dikhi dikhi kena mon to khuise etu para. Nodi te para bhat sat hoile bi banai na khabo koi na aise. Nodi laga kinara te para chaha banai ase de ami khan to. Din to bhal ase de, gorom bi eneka gorom, chai gorom. Wah, cha pata to muk bhitor te ahi jai. Filter nai yate. Jungle te para kot te filter pabo na. Guys, olop video lamba hoa karne, ami khan yate olop nodi ekta te prawn aro mas khan dhori loise, chona dali kena. To, etia ami khan etu yate para, nodi kinara te para, moi laga sathi moi khan bhat banai kena khabo. Etia cha khai ase. Aro yate to thanda bi olop to thanda ase de. Etu karne yate para bhat sat banai kena khabo aro ami khan ki banai kena khabole ase etu bi dikhabo. Ekta packet chona loi kena ahisile, eman paise. Ayo. Kiman bi mitha hobo ho. Je eta ko jes me. Etu mas to kati de. Bikhai, etu para katise koile. Muk te para pani ulai ase etia para. Ami khan tu jungle te tu eneka ase tu he. Etia sabi, mirchi, nimok aro bamboo shoot dry wala etu mix kuri kena banabo. Oh, tate mix kuri kena banabo. Photo time, photo time. Hey, ami khan laga sabji de etu ase de. Sabi, eneka he banana leaf para ekdam air tight kuri kena. Etia toh banabo etu. Sai thakibi, piche te olai kena khai kena dekhabo. Ayo, oh hey. Hey, mamuli nohoi de. Sabji toh fresh pata khan bi sab khai dibo. Ami khan tu etu khan tu time pass ase. Banai nai, piche te banabo. Khabo de. Camera te tu eni komti dikhi ase, hoilebi etu tu mamuli nohoi de, bishi ase de. Moikhan tinjon para khotom hobo na nai najane. Mitha ase de. Etu moi la favorite pata ase. Local marcha ase de. Sob clear hoise de, moi laga share olop bachi kena ase. Manu khan para komti khaile bi, moi khan toh komti khabo napare. Video para ene jani jai. Video te para eman khai ase aro apni khan kile. Etu ekla bachise. Aro bachi na ase, he, he. Ai, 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 jokan jo. Piche de. Guys, bhat khai kena pura pet full hoise. Etia toh ghor te jabo. Olop sam hoise etu karne. Aji moikhan din tu eneka spend kurise. Age te hati khan para ki ki moikhan la jaga te plantation khan biya kuri dia khan, jaga te eneka ahi kena biya kuri dia khan dikhi kena eman mon dukh hoise. Moi laga bagan tu ghor osor te ase, eko nohoi hoile bi manu laga bagan hoile bi, moi laga bagan hoile bi sai kena eman mon dukh hoi jai. Etu karne moi olop rough kotha bi koise hoile bi etu karne maaf kuri dibi. Hoile bi apni khan bi bhabi sabi. Aro aji laga din toh khotom hoise. Video bi yate para end kuribo. End tak sai dia karne bishi thanks. Aro support kuri thakibi. Aro video khushi paile likes kuri dibi. To see you in the next video. Take care. Bye bye.